Halo teman-teman semua, ketemu lagi bersama kami Asika Official. Kali ini kami akan jalan-jalan mengunjungi salah satu objek wisata pantai yang tentunya cukup favorit di Ambon atau di Maluku, yaitu Pantai Halasi. Pantai Halasi terletak di negeri Morela, Kecamatan Leihitu, Kabupaten Maluku Tengah. Pantai ini berdekatan dengan Pantai Lubang Buaya Morela dan dekat dengan perbatasan negeri Morela dan negeri Liang yang memang terkenal dengan keindahan pantainya. Pantai Halasi ini berjarak kurang lebih sekitar 30 km dari kota Ambon. Apabila kita menggunakan kendaraan bermotor, bisa ditempuh dalam waktu sekitar kurang lebih 1 jam. Pantai Halasi merupakan destinasi wisata favorit bagi keluarga yang ingin menikmati hari liburnya dengan berwisata ke pantai. Di pantai ini, pengunjung bisa berenang, bermain air, atau bermain pasir putih, karena di sini memiliki pantai yang air lautnya dangkal dan tidak terlalu dalam, sehingga cocok untuk berenang atau bermain air. Pantai Halasi memiliki pemandangan keindahan laut yang sangat indah, memiliki hamparan pasir putih dan air laut yang sangat jernih berwarna kebiru-biruan. Sangat sempurna untuk kita nikmati apabila kita berkunjung ke Pantai Halasi ini. Di Pantai Halasi ini dilengkapi dengan dermaga atau jembatan kayu dan juga gazebo yang mencorok ke tengah laut. Di tempat inilah yang menjadi spot foto favorit bagi pengunjung Pantai Halasi ini. Dermaga kayu atau jembatan kayu juga dilengkapi dengan payung-payung kecil yang berwarna-warni sehingga menambah keindahan pantai ini. Fasilitas di Pantai Halasi sangat lengkap, dengan adanya gazebo, kamar mandi, kantin, dan tentu saja terdapat penginapan yang disewakan kepada pengunjung apabila ingin bermalam menikmati Pantai Halasi ini di malam hari.